Okay, makhe ndibulise, ndidumelise, ndibingelele, ndithi sanibonani. Es ya, so mandike ndithi qabaqaba, ya, ndehla amahlongwana nje, ndithi mna, ya, ngokunokwam, me as I am, I'm not here to change the world, even to teach the world, but I'm here to tell the world. Yeah, so nokutsho ukuthi mawuxelela ilizwe, yabona, mawuxelela ilizwe, lixelela ngoba ulixelela, kodwa usube ulixelela ngelo hlobo olixelela ngalo, futhi ungadebate, kungekho debate oyenzayo, kodwa usube uxelela ngaloo ndlela oxelela ngayo. So mawuxelelwa, ukuxelelwa akuyi ngokwe-age, akuna-age restriction. Mawufuneka uxelelwe, funeka uxelelwe, noba uxelelwe ngumntu ongakanani, kodwa yamkelwa ubuyaxelelwa. So ungangamameli okanye ungamnaki lo muntu okuxelela loo nto akuxelela yona, ya, kodwa kukho eliqhalo okanye lentetho ethi isala kutyelwa sibona. Senditsho ungangavumi okanye ungamkeli kuba loo nto oyixelelayo isuka kumntu ongaphantsi kunawe okanye ongezantsi kunawe, kodwa ikho le ntetho ethi isala kutyelwa sibona ngomophu, okanye iqhalo, ndilazi noba liqhalo noba sisa liqhalo, kodwa isala kutyelwa sibona ngomophu. Ya, otsho ukuthi yonke into ethethwayo okanye oyixelelayo uboyithathela ingqalelo, yakuba isala kutyelwa sibona ngomophu. Uyawuthi akwaba kube sekwabakile, ya, kube sekunjalo, kanti uye wangamameli kuthiwa suyenza into ethile okanye yenza into ethile okanye uyenze ngolu hlobo. So mawungakwazi kumamela, uye ubone sekwenzeka. That's why kuthiwa bathi mabekukhalala abantu, bathi isala kutyelwa sibona ngomopho. Bazeke bekukhalala, ya, abantu babe sebethi isala kutyelwa sibona ngomopho, kuba baba kwakucebisa, awucebiseki, baze bathi isala kutyelwa sibona ngomophu. Sithi anga wonke ubani angayithathela ingqalelo into ya ayixelelwayo nayishunyayelwayo okanye buyayishunyayelwa, kodwa isala kutyelwa sibona ngomophu. So be safe and protected by no. God bless you.